Āyasmato mārādinassa usampattāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ dīpavaṃso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā mārādinena upajjhāyena yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho dīpavaṃsaṃ upasampādeyya. Āyasmatā mārādinena upajjhāyena esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ dīpavaṃso āyasmato mārādinassa upasampattāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ dīpavaṃso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā mārādinena upajjhāyena saṅgho dīpavaṃsaṃ upasampādeti. Āyasmatā mārādinena upajjhāyena yassāyasmato khamati dīpavaṃsassa upasampadā āyasmatā mārādinena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Dutiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ dīpavaṃso āyasmato mārādinassa upasampatāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ dīpavaṃso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā mārādinena upajjhāyena saṅgho dīpavaṃsaṃ upasampādeti. Āyasmatā mārādinena upajjhāyena yassāyasmato khamati dīpavaṃsassa upasampadā āyasmatā mārādinena upajjhāyena, so tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Tatiyampi etamatthaṃ vadāmi. Suṇātu me bhante saṅgho, ayaṃ dīpavaṃso āyasmato mārādinassa upasampatāpekkho parisuddho antarāyikehi dhammehi paripuṇṇassa pattacīvaraṃ dīpavaṃso saṅghaṃ upasampadaṃ yācati. Āyasmatā mārādinena upajjhāyena saṅgho dīpavaṃsaṃ